asengo kumenya bunanigo omubere bw'omusacha oyomo aselieta Josephat Siboga yogotoka inigotoka wosugunaine asomote bwa bukato emambe ya lero asekagire bunanigo nyagosira oyo aisungetie obotuko bogokera lero asenga yaye eyogotoka sekenyoro kya libate ebunge ya bumachoge chache county ya Kisii abanyanyimbo korwa segeta seni kya Nyamasege nigo baikirana asechinsemecho na korusia omubero nyagosira na koyoira goika asenkendu chingaki obotuki bwachakirigwe muri kito Dominic Ondeli Nyabuto naikirana asechinsemecho nabo igogo twaliganiria oroboti rokobwatia Umusacha oyomo asirita Josephat Siboga niga kagere gwesungia obotuko bwokia rero mega yomubiro egotoka osugunaine omuti bwa avocado mambi ya rero asenka yaye egotoka ekenyoro kya libati ward ya Bosot Sengera ebunge ya Machoge chache county ya Kisii igo twabo kamambia twa iguti kurate ekero twa iguti kurate twa minyoka gocha iga somo chibwo kindo manyange twanyora nga omwana Siboga kindo ni gengentete asomote bwa bukato twanyora na basogetie mesa agatereka akareta nekiruga agatenenera agasibeneti asomote akarua gesunga bono nigo tore no gukumio konene no goichana konene asengencho asirire mo basekano Nyagosira Josephat ikonyoro menyete bumanyi asenchere yo kwerigeria nigagotebekana komenya bweka maiga yogotikana no murugioe asebono ya matia ya sabiro ndora muikere amusabe airane asenka yae iriko banga amatanga yo mwanchoe twakuminga ngakirende ngenta konyora mbomanyi akolega asia ya asengenji yo kwerigeri monginoye batiganira matuka mange monginoye nigakuru kuolipa Siboga oyo berire isikase miake menge abatware gosaba gwetera asengenji ogukukwa yengenta ondo ora muikera nge sobogere sameta no mwana oyeta menyeti aiga agamenyete gosengo Mombasa gosengo chiti kanto komanya lakini rende igotore no moichano monene asengenji okumusiria nekenyoreke gimanigo kere na mayanda manene asengenji ogukukwaye gorende aba obisabe serikali mbacha bayiriro mobere na ekero bayiriro mobere nabo twegenete nga nyagosira oikire gosira naende ekero asirire nabo twari gosabanga ondora ali gotokonyo obo manyinga na kietaro ya Siboga yarenge korugoro korumoisonde na korumuno motienyo igo chaka abare gotokonye irinde toikero gukukwaye bari babwate birengere byo gwekora basabiro gukwana emechanda yabekera bona abanyanyimbo kurwege tseni Kenya Masege amana ogembo baikirana na korusio mubiro nyagosira asayaiga nakonyoka bago ikinkendu yenyagitari nene ogembo ekiagera oisungia ntwamanya igo twaboriri bari nona ekibigori ebyo bike bijana bari mogoteke step ya bwango mwaikora akimwa consult kwanza mwabori abamine ekyo gukora nekebe erinde nombarabu bagwa device nabagaka bari mwisungiri muno iga isungiriga gakito ko basaba timogoteke step enge muneyo ni case na mokoira na sama sabo nyasaye bwekorego na bago konya somo chando yo bwatembu ya mono ekira bono ya matego se Josephat yasabira abanyanyimba abanyako bakorobo tukibaba senchira bangere ko manyase kiyo mabanyako bakwerusye bagima senchira ko ngenta niga bantu bonse bwate birengere bingabine bibanyako bagusabanya ko bagukwana banyako bakwerusana ne kurwase bikore bingabine biga kuripoti kitsen kiyo na mbemo genso ko TV kurga yase kya Liberty kutoka gaiga egodi ya Bosot Sengera ebunge ya Machoge chache county ya Kisii Return Dominic Onderi Nyabuto